Funa ukwazi ukuthi uma unesibusiso, uma uthole isibusiso kodwa isibusiso ositholile asibuyi kuNkulunkulu, you just have to know ukuthi kusazoshuba. Funa ukwazi ukuthi you are still going to pay for that, usazokukhokhela lokho, ngoba uNkulunkulu uma nikeza umuntu into, uma uNkulunkulu enikeza umuntu isibusiso, there's nothing in return ayifunayo. Uma uNkulunkulu evula iminyango, uyivulela wena ukuthi ungene. Uma uNkulunkulu elevate umuntu, elevatela noma umphakamisela ukuthi aphakame. Cabanga ke sophakama, kodwa ukuphakama kwakho ungaphakanyiswa uNkulunkulu. Cabanga ke iminyango yakho ivuleke, kodwa umnyango wakho awukavulanga uNkulunkulu. Lokuvulele ongayena uNkulunkulu, wena kusamele uyokhothama kulowo muntu loyo, kusamele uyombhadala lowo muntu lowo, ngoba baningi abantu namhlanje abangasi enjoy isibusiso, ngoba ezinye izibusiso, makholwa, azibuyi kuNkulunkulu, noma abanye bezibonga kuNkulunkulu, noma abanye bebonga phambi kwamabandla bathi siyambonga uNkulunkulu, kodwa they know ukuthi behind the scene babonga bani. Ufuna ukwazi nje ukuthi uma isibusiso sakho singabuyi kuNkulunkulu, nalomshado okuwo uma ungabuyi kuNkulunkulu, wena uyazi ukuthi wawuthola kanjani, you are still going to pay for that. Uma le moto ohamba ngayo namhlanje uNkulunkulu akakuphanga yona, kodwa uyazi ukuthi uyithole kanjani. Uma le business lakho nje liphakame kangaka, uNkulunkulu akekho ndawo kulelo business, kodwa uphezulu, yazi ukuthi you are going to pay for those gods abakuphele lezo zinto lezo, ngoba ingozi into ibe yinhle kodwa ingabuyi kuNkulunkulu, ngoba ubuhle bento bukaNkulunkulu, uma uNkulunkulu esinikeza into, bafowethu, one, usinikeza into esifanele. Uma uNkulunkulu esinikeza into, usinikeza izinto eziqondane nathi. uNkulunkulu uma esinikeza into, usinikeza into ezokhona ukucomplya nezingqondo zethu nomoya wethu. Kodwa wena uma ulanda izinto ezingacomply nengqondo yakho, kungakho abanye basuke babona ngathi bayadeleyeka ekuphumeleleni, balanda abanye uNkulunkulu ukuze baphumelele. Lezi zinto yilanda ngaphandle, asicomply nengqondo yakho nomoya wakho. Kungakho abanye sebegcina they are losing their minds, ngoba uNkulunkulu uma kunika into, ukunikeza into eqondane nawe ngako konke. Bafowethu, sikhona isibusiso, kodwa sibuya kubani? Sikhona isibusiso, kodwa sidedelwe ngubani? Funa ukwazi ukuthi uma sikhona leso sibusiso kodwa uNkulunkulu engeyona ngcenye yaleso sibusiso sakho, you are in big trouble, zisazokhala.